Ngabana wa Laikipia Nderitu Mureithi ararakitio ni miario ya obithaa umwe wa thirikari uria ugite ariithia mahiu kaunti-ini ino no magie na miario na ene migunda minene niguo kuhorohia ngucanio ciao iria icungagirirwo ni ariithia kuingiria mahiu mao migunda-ini yene. Hiyo haiwezi kuwa policy ya serikali kwa Mkenya yoyote Kenya hii kufikiria kwamba unaweza nyemelea shamba la mwenzako. Tutakabiliana na wewe vikali sana. Ngabana arauga ni mugaru na watho ariithia a mahiu kuingira migunda-ini yene na kuriithia mahiu mao akiruta mukana kuri mundu ukunyitikana ariithitie mugunda wene. Wewe kujaribu kuingia kwa shamba la mtu ujue kwamba serikali itakabiliana na wewe vilivyo. Arauga wa bata muno ni kurongoreria uria urimi wa mahiu ukugacira hate kugia na ngucanio gatagati ka ariithia mahiu na ene migunda. We as governments are stimulating economic activity. How are we improving livestock production in all our 4 counties? There is nowhere in those conversations where it can be considered okay for somebody to even attempt or even dream of invading somebody else's land. Miario yake yukite oriri obithaa wa ruhonge rwa GSU eriga kuragwo mari mihango-ini na maobithaa angi ya kuhitana na aici a mahiu mwena wa Kamwenje. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.